Hello guys, welcome to Yanjay TV. Ya guys, hari ini aku mau explore di TK angker itu guys. Ya sebenarnya nggak angker ya, masih ada yang bersihkan ya guys, belum terbengkalai sekali. Dan ini aku masih di kantin guys. Nah sebelahnya kan itu langsung TK guys itu guys. Nah itu langsung TK guys. Kita loncat lewat depan langsung ke TK. Dan ini mumpung mati lampu di kantin, kita langsung ke tempatnya ya guys. Dan ini mumpung mati lampu dan aku ingin mencoba guys jalan di sini malam-malam. Rasanya ini kan masih isak gitu guys, nggak tahu ya ada apa ya guys. Oke, kita langsung lewat sini dulu ya. Pertama-tama kita explore sini dulu. Ada apa? Ini pakai flash kamera HP aja guys, dan rekamnya juga pakai HP, dan ya seginilah hasilnya guys. Tidak terang sekali. Tidak terang sekali guys. Jadi kalian belum bisa lihat apa yang ada di depanku, dan masih terlihat sangat tidak terang. Apa tadi? Waduh, wih kecoa guys. Wah takut banget sama kecoa guys. Oke, langsung aja guys kita lanjut ke dalam. Ini masih pakai flash ini ya, jadi kurang guys, kurang penerangannya guys. Oke, di sana masih terang, masih banyak lampu-lampu. Kenapa di kantin mati lampu dan TK pun masih nyala guys. Oke. Oh my god. Oh my god. Gelap sekali bro. Oke, ke mana dulu? Lurus atau ke kanan? Ini tidak pakai flash apa guys, jadi kalian tidak kelihatan apa gitu loh, eman ya guys. Oke, kita lanjutkan perjalanan kita di sini. Oke, kita ke jalur kanan dulu ya guys. Kita lihat ada apa aja di kanan ini. Terlalu gelap jadi nggak fokus sekali guys ini guys. Aduh. Oke, kita putar-puterin aja TK ini guys. Kita lihat ada apa aja gitu loh. Oke, banyak tumbuhan-tumbuhan ini guys. Sampai sana guys, sampai sana itu banyak tumbuhan-tumbuhan guys. Oke. Tumbuhan ya, sampah jatuh guys. Nih, sampah jatuh. Oke, sudah tidak terawat sekali ya, sampai tumbuhannya gede-gede gitu guys. Jadi alami banget. Nah itu masih terang guys, dalam sini masih terang kameranya, tapi tidak bisa dibuka guys, ditutup guys. Tuh guys. Oke, lanjut guys. Nah, ini masih ada lampu guys. Dalam sana ada yang gelap tempatnya. Oke guys, ini sangat gelap guys. Dan kalau aku gini itu malah aku nggak bisa kelihatan apa-apa. Jalannya sangat gelap guys. Depan tuh sangat gelap. Nah tuh, gelap banget kan? Gelap sekali guys. Oke, ini tempat perosotan tadi, dan aku tadi di sana awalnya. Nah ini tempat perosotannya guys. Oke, saking gelapnya sampai gak fokus tuh, gerakannya jadi lambat guys. Oke, kita sudah lewat yang sana, sana tadi ya. Kita langsung ke sana lurus. Ini tempatnya ada kamar mandinya guys. Jadi mungkin ya lebih serem lah. Oh my god, sendirian lagi gua. Oh my god. Mana mati lampu lagi. Oke guys, ini malam-malamnya seperti ini guys. Sangat gelap guys. Aduh, merinding gua. Merinding, gak kuat.
Nyari ayun guys. Saya ayun 2 di sini. Ya, saking gelapnya guys. Aduh, ini pohon gede banget aja. Takut gua. Gua sangat takut guys. Nggak kuat guys. Masih belum berani sendiri guys. Kan biasanya aku ini berdua, bertiga, dan sekarang aku nyoba sendiri malah aku takut guys. Oke, serangga, kita langsung naik ke kantin lagi guys. Aduh. Ini semut. Oke, kita sudah lewat TK dan kita mau masuk ke sini yang tempatnya katanya ada noni Belanda guys, ada noni Belanda yang di sini. Ini adalah tempat penyimpanan bekas mobil kecelakaan, motor kecelakaan yang di sini guys. Oke, kita lihat. Oke, kita akses masuknya seperti ini guys. Oke, kita masuk dulu. Assalamualaikum. Oke, kita sudah masuk. Ini motor ini guys, bisa. Dan ini masih ditempati sama polisi guys, masih guys. Tapi kenapa mati lampu gitu? Ini kosong guys. Kosong tempatnya guys. Oh, bisa dibuka guys. Aduh, aku takut deh kalau mau buka ya. Oke. Kita coba yang ruangan yang pertama guys. Oke, nggak dikunci sepertinya. Oh, dikunci guys ini guys. Enggak guys. Nggak dikunci guys. Mau masuk tapi kok ragu gitu loh, nggak ada temannya gitu loh. Oke. Kita coba beranikan diri untuk membuka guys. Karena ini masih jam produktif lah. Masih jam 7 lah. Oke. Aman kan? Itu apa guys? Gak kelihatan apa-apa ya guys? Aduh, gelap sekali guys. Sangat gelap ya guys. Gak kelihatan apa-apa ya guys. Oh my god. Oke. Kita coba guys. Apakah bisa? Dan aku apakah berani? Ini sedikit lancang sih. Oke guys. Dan di sini kalau kalian dengar sih, jadi batalkan untuk membuka guys. Karena ada suara air dan suara nafas guys. Oke, kita keluar dulu guys. Kita mencari nyali dulu guys. Oh my god. Kita mencari nyali dulu. Ini tempatnya guys, belakangnya guys. Mungkin suara airnya ini. Dan oh my god, kalian pasti nggak kelihatan apa-apa ini guys, beneran dah, nggak kelihatan apa-apa kalian, karena sangat gelap guys. Dan aku belum punya flash untuk menerangi guys. Aku takut sendiri gitu loh. Kalau sendiri aku masih takut ya, punya nyali masih aneh. Gimana ya guys? Aduh. Dan guys, segitu aja mungkin ya video kali ini, karena mentalku masih belum kuat untuk mengatasi sendiri. Jadi ya seperti itu aja video kali ini. Maafkan aku kalau aku masih belum berani untuk masuk ke tempat horor sendiri ya guys. Jadi ya mungkin itu aja guys. Untuk seterusnya aku akan mencoba sendiri ya guys. Mencoba uji nyali sendiri untuk kalian ya. Dan share video ini guys supaya banyak viewers dan aku bisa semangat untuk banyak viewers supaya aku bisa nah kan itu guys. Suara guys, ya tadi itu suara apa juga aneh guys. Aku nemu suara tapi aku nggak denger, di kamera ada guys. Ini itulah yang aneh guys, aku nggak denger tapi di kamera ada suaranya guys. Nah itu, jadi sudah nyala semua lampunya, lampu di kantin sudah nyala, daerah kantin sudah nyala, di dokter juga sudah nyala. Jadi ya seperti itu aja ya guys video kali ini. Share video ini sebanyak-banyaknya
biar viewernya naik. Dan jangan lupa untuk subscribe channel ini dan dukung channel ini, like video ini, dan jangan lupa komen ya guys, komen yang seru-seru untuk aku terus memotivasiku untuk berani ya guys. Oke, terima kasih guys, bye.